Кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл иитинэн Саха сирин кыһынын дьэрэкээн суһумай күрэх тэрилиннэ. Кыттааччылар икки күн устата үҥкүү, ырыа, уус-уран оҥоһук уонна хаартыска күрэҕэр көхтөөх кыттыыны ыллылар. Уопсайа 500-тэн тахса кыттааччы өрөспүүбүлүкэ бары муннугуттан Хатас нэһилиэгэр түмүстүлэр. Сиһилии Айтал Павлов кэпсиир. Күбэйэ ансаамбыл улахан санаа тахсан өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэххэ кыттаары бэлэмнэнэ сылдьар. Бүлүү улууһун Сыдыбыл сэлиэнньэтиттэн алта киһилээх ансаамбыл кэлэн, маҥнайгы хаар туһунан ылбаҕай ырыаларынан нэһилиэктэрин чиэһин көмүскээри тураллар. Долгуйуубут үгүс буоллаҕа дии. Маннык куонкуруска биһи хаһысыһын да кыттабыт, онон арый уопуттаахпыт, арый спокойнайбыт диибит. Үтүө уобастаахтык толорон, үчүгэй баҕайытык сынньанан, уопут атастаһан, дьону көрөн, бэйэбитин көрдөрөн диэн нэһилиэкпит аатын үрдүк таһымнаахтык көмүскүөхпүт диэн эрэллээхпит. Ырыа күрэҕин кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл өрөгөй ырыатынан астылар өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан биирдиилээн толорооччулар ансаамбыллар кэлэннэр Саха сирин кыһынын туһунан ырыалары ыллаатылар, уопсайа кыттааччылар биэс бөлөххө арахсан күрэстэстилэр, дьүүллүүр сүбэ бастыҥы талла. Кыһыҥҥы темаҕа кыһыны уруйдуур, кыһыны көрдөрөр оннук темаҕа ырыаларга вот оннук коллективтар, биирдиилээн толорооччулар бэйэлэрин сатабылларын, бэйэлэрин көрүүлэрин, таҥастарын-саптарын оннук көрүҥҥэ сыаналыыбыт. Кыттааччылар сааһыттан тутулуга суох түөрт араас көрүҥ күрэххэ кытыннылар. Үксүн нэһилиэнньэ кэтэхтэн үлэлэрин ыытан, Сахабыт сирин кыһынын араастаан хоһуйдулар. Саха сирин кыһынын дьэрэкээн суһума бэстибээлгэ ырыа күрэҕэр 226 кыттааччы кэлэн кыттыыны ылла. Ону таһынан улуустартан хаартыска уонна уус-уран оҥоһук күрэхтэһиитигэр кэтэхтэн кыттааччылар үлэлэрин ыыттылар. Онтон үҥкүү күрэҕэр кыттааччылар сыанаҕа тахсан уонна кэтэхтэн күрэхтэстилэр, видео устан ыыттылар. Фестивальга маны сэргэ кыһын тиэмэтигэр араас оҥоһуктары эмиэ сыаналаатылар. Ирдэбил быһыытынан кыттааччы кыһын араас көстүүтүн хаарыскаҕа түһэрэн ыытта. Уопсай тэрээһиҥҥэ 500-тэн тахса кыттааччы көхтөөх кыттыыны ылла. Саха сирин кыһынын дьэрэкээн суһума диэн оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо аналлаах фестиваль-конкурс ыытыллар. Быйыл бу конкурспут төрдүс төгүлүн ыытыллар. Быйыл Кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль программатыгар киирэн, Дьокуускай куорат култуураҕа уонна духуобунаска управлениетын өйөөһүнүнэн ыытыллар. Күрэхтэһии төрдүс сылын кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн ыытыллар сыллата кыттааччылар таһымнара үрдээн, ахсааннара элбээн иһэр. Айтал Павлов, Илларион Федоров, Хатас нэһилиэгэ, Вести.